Hi guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please subscribe for more videos na tayo guitar and ukulele tutorials, na math tutorials o nga po DIY projects and repairs. So karon is another guitar tutorial request. So request siya ni Mr. Melvin Binoloak. So ang iyang request is Papilit by Brain Damage. So una to sa intro, first chord na niya is F, then C, then B flat. So buhaton ni kaduha. And mao po ni siya chord pattern sa verse. Na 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 Next is refrain. So sa refrain is D minor, then C, then G minor, then B flat. So buhaton ni katulo, then after na niya is D minor, C, yeah, B flat. La la la, salbayas bayang ka. So next part is chorus. So sa chorus is the same ring hapon ang chord F, C, o B flat. So the same rin is sa intro o verse. Kailangan niya is ang pagkaskas. So kaskas niya is kanunay up strum, muraw reggae. Papilit, papilit, la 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 la, la la la, la la la, la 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 la, la la la, papilit, papilit. Intro. So next na part ano niya is ang ad-lib. So sa ad-lib is katura gapong chord sa intro F, C, then B flat. So buhaton na siya ka upat. Then musunod na siya sa refrain. So sa refrain is D minor katong ganiha, C, G minor o B flat. Kadawang balik is D minor, C, o B flat na lang. Then so tapo na siya sa chorus. So more or less mga itong chords o chord patterns na gagamit sa kanta. So thank you for watching and see you next time.